Saya Yusuf Putra Erlangga. Saya Muhammad Aksan. Saya Muhammad Syukur Hidayat. Saya Rizky Batun Rizky. Kami di sini akan mempraktekkan kata proposio printing. Lanjut videonya. Oke, lanjut. Wis tok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Syukur Hidayat, absen 16 dari 11 kelas J4. Saya akan menjelaskan tentang kabel UTP. Kabel UTP sering digunakan pada LAN dan merupakan salah satu perangkat keras komputer yang digunakan sebagai penghubung atau transmisi data pada sebuah jaringan. Fungsi kabel UTP dalam hal ini adalah untuk membatasi kecepatan akses ke internet komputer. Ya, untuk putih hijau, kabel berwarna putih hijau berfungsi sebagai media pengantar paket data. Kabel berwarna hijau berfungsi sebagai media pengantar paket data. Putih orange, kabel berwarna putih orange berfungsi sebagai media pengantar paket data. Kalau biru berwarna biru berfungsi sebagai media pengantar paket suara. Sedangkan putih biru, kabel berwarna putih biru berfungsi sebagai media pengantar paket suara. Orange, kabel berwarna orange berfungsi sebagai media pengantar paket data. Putih coklat, kabel berwarna putih coklat berfungsi untuk mengantarkan tegangan DC. Coklat, kabel berwarna coklat berfungsi untuk mengantarkan tegangan DC. Pertama-tama kita akan mengupas kabel UTP. Jadi di sini ada lubang itu ya, dimasukkan. Kalian masukkan aja. Kalian tekan terus diputar. Ya udah. Cabut aja. Udah. Jadi dan yang satunya lagi seperti tadi. Perbedaan UTP dan STP, kalau UTP itu tidak ada pelindung alumni foilnya, kalau STP ada pelindung alumni foilnya. Kabel dikupas, lalu kabel harus diurutkan sesuai urutannya. Yang pertama adalah putih oranye, putih hijau biru, setelah itu putih biru hijau, dan putih coklat. Jika kabel sudah diurutkan, maka harus digoyang-goyangkan seperti ini agar matang. Jika sudah benar, maka kabel harus dipotong agar ujungnya tetap rapi. Setelah dirapikan, maka kabel dimasukkan ke dalam konektor RJ45. Usahakan semua kabel terhubung ke dalam tembaga agar bisa terhubung. Jika sudah diklik, nah keluarnya yaitu segini. Ya, sudah selesai. Ya, untuk step kedua sama aja. Yang tadi kan udah segini ya. Nah, yang ini juga sama aja. Ini dirapikan dulu, habis itu kita kering. Nah, kalau sudah seperti ini, ya jika sudah, kita harus masukkan dulu ini. Nah, jika sudah dimasukkan, ini tang, kita masukkan poinnya ini ke depan. Kalau sudah, kita tekan. Nah, set. Nah, udah kan? Nah, udah segini kita tester di sini. Ya, setelah tadi kita crimping dan rapikan, kita sudah memasang. Nah, kita akan cek konektivitas apakah sudah bisa atau belum. Kita colokkan satu, terus yang kedua colokkan di sini, dua, dan lihat hasilnya 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nah, kalau misalkan ininya sudah jalan semuanya, berarti tandanya bisa. Kalau misalkan ada klap klip satu yang nggak muncul kelap, nggak barengan, itu berarti tidak bisa. Oke, sekian. Itu adalah video dari kita. Jadi cukup sekian dari video kita. Mohon maaf. Wassalamualaikum Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.